Agluto tayo na po iti manok. Dahito iti naimas nga laok na. Sili, naglapsat nga sili. Nagdadakkel ti bulong na. Naglapsat, kas lakalapsat ni bakit mo. Imas dahito nga laok ti tinula. Ta dahito iti the best. Ta, sili. Basta nalapsat. Di rangaw na ko na da. Ugot ko na ti daduma. Samoy kanbasit iti parya. Tanon medyo da pait-pait na. Pang bitter. Hasta nyan di bitter nga awan jowa na. Dayta. Guyod-guyodem. Kaikatem. Hasta. Kamti paryana. Tapno ti kastaket. Hangka nga masuya. Dayto yun. Dot-dot-dotan tayo. Labos-labosa mo na tamanok. Di bakit ti pinagdot-dot ko ta jakat ti angot na. Labosam. Hasta. So no malpas mo nga labusan. Nata tunwang basit. Tapno no maikat ay alibadot na. Kasjay. Nga mga min ikatin di alibadot na kat. Madi makitam to numang mangan kagat. Dati alibadot na kat. Amo kayat. Dapat nagat kalbo nga nalaing. Na imas na makalbuan. Hasta tunutunwam na numaykat di alibadot na. Hasta tunumalpas. Pakayangam. Hasta pakayangam nga nalaing. Tapno no alisto nga party. Ikatam niya nagsusuupan na. Hasta tapos pakayangam man di bangirin. Hasta sa di pinangpakayang mo kanya na idi. Hasta naglawa di kayang nan. Walpas di kuan pinangpakayang mo tadtadem di lupunan. Jay gudwaem di lupunan tadakkel unay hasta di lupon ni bakit. Nalukmeg hasta lupo ti igorota. Hasta tad ti pangpulutan ko naman. Jay ang tinagsusuupan na tapno alis to mga ikat mga party. Gudwaem tapno nuhan ka na dakkel ta pulutan mo na pumulutan ka. Hasta ita pang adobo dayta. Data itlog na nada bukil-bukil na kawitan ngamin. Pang adobo tapos pang tinola. Nagimas nagilasin mo di dalim na ta bagim to numangan ka. Sa mula kan tilaya palpapalpalem. Hasta adun samot unay pari talaya na. Palpalem tapno no maikat di tubog na nalaing rumor di tubog na namin pinsan tapno na imimas. Ta laya. Ilaok mo jayan ti manok. Hasta laya laeng awan danom na pay laeng. Laya ang napagpaklan. At adun sa jalaya ngam di karninan. Sabi kan ti basit ti baggoong na tapno no maikat di lang sina. Kasjay medyo na ang antok basit sa musinjan. Plok mo na nang hasta ikirog-kirog mo. Til kirog-kirog mo laeng iti layakin baggoong pay laeng nya. Saka uminom ti Sprite tapno na imas ti pinagluto kasjay. Sabi kan basit point kas sila ka basit tapno no alis to lumok na gat mga bisina kon mga daw tayon. Ay tan ikirog-kirog mo laeng pay laeng kat medyo mamantika basit. Sa munto ikan sabaw na. Kasta nagimasen mayang mangan tayon san. Ay tanda tinula. Gimas. Nata kuanan sabaw-sabaw nan deta maysa adobo. Ikam sili na tapno na imas. Makapabisin may kayon na mangan tayon. Adobo kun tinula ko naman asos makapatil mon gayam nagimas.